Ivyabaye mu gice giheze. Mire, India, nakiri. Ngiye avuze uraranyica. Uri umuntu w'umugabo birakoranye ko ngo ndaho uje kubyikorera mu Burundi kwe aza ataye muhira. Indarumuro. Oya garuka, byizigira mwana, garuka. Ahandi wamenga ni umupfu kuko yashatse kwica uruyoya cindamubuza ariko akaguma avuga ko adakwiye kubaho twese ngo dupfe. Ubu nawe tujya kudomeka inzu y'abandi. None she. Oya. Ivyakurikiye. Zami, uye sasa kendo sukanya. Jinge kondea mayanga. Anakinga. Mire, India, nakiri. Oya, India kuzinga. Usanga bikanga tuangenga. Shibara tuje kureka bangaho niba. Oya, usanga yari reka. Bisa.
Kajembe mwana wa mama, Kajembe mwana wa mama, Rashiki wani kimbwira mwana wa mama. Ihorere humura Kajembe, icyoma cy'umugisha kiva ku giti cy'umuruho. Bavyizi sinigeze nanka mama na n'ubu ndacamukunda ahari hose buri gihe ndamubona bikanyutsa ibihe twabana atarahinduka yo none yarahindutse Bishuri birazana ubona iki gice uzomenyaga mwana none Saro wowe kwishuri ejo niwagenda wowe ejo je nzinduka ngenda ku kazi uzocubyuka kare witegura ugende kwishuri siko sawa hama nzoza ndakuzaniye akana
Ibiki mama. Mama ni ibiki mama. Mama ni ibiki mama. Mama ndakumbere mama. Mama ibiki mama. Mama ni ibiki. Davi mbere. Mama ni ibiki. Mama ra. Mama ra. Mama ra. Mama ra trago kila mama. Mama ra trago. Bagiye ko koko byagenze ati nanavuye nganda basatira ubushi ujya munsi twagi dushitse kuri black turajya ikirori turafungura turatamba mererwa umwanya wo kuryoherwa umva tujyarwa mu buryo bwinshi cyane turavuga ko dushobora tudode mu bwato hamwe twaje bwa munsi bamaravyibuka twagiye gushika hariya hirya ku gihumbi urumva umwe mu bwato sasa ikintu cyabaye urumva byose musozi twagiye kwirotuka turi mu bwato rero abandi kujya kuntu basoza uko sinasuye kumenya ibyabo twagiye kuburuka jewe nirotuje ndi mu nzu y'umuntu ngaraho w'umurozi w'iki mu nyuma maze kuko nimaze ko nataye ubwenge numva maze guta ubwenge ibyakurikiye gushika urabona je nagiye kuri tuva bana turi mu bwato gusa so kuri tuva ndi muri iyo nzu yo mutipa ariko arankora abana uwo mutipa ukuntu arameze nawe umurozi urumva kandi apana cyo kukubeshe yari umurozi kuko ntiyanavuga ukuntu najya mama nuko amaze iminsi ngaha yandi n'ukuri zari byancanze gusa yari umurozi ugacimbira iwabo bose baramutinya nta muntu n'umwe yamwegera iyo nzu twari tuhari turi kumwe n'uwunye abantu barumva bavuga ati mwebwe mwarapfuye harya anye mama naraboneyeho ububwa ntari bwabone gushika n'impuzu nayo mfise ndandaza urumva abo bahungu bari bambwiye uko bambwiye mama nuko Imana sinzi ndababesha nyamba narabikoze ntari jewe barampaye n'urumogi ndano urumogi urarimo mbere jewe nari nzi yuko watambuye maze papa je batavuze nigeze ngira mugabo kugira no ngoma mga papa ndabigenze ukuri nubwo barufana rimwe na rimwe ajya kunurumogi nabonye ndisha kuko narunyoye uwo munsi naratinze rero mugabo n'abahungu arumva nyine ibintu by'abantu bavuga nasanze nawe bidatomora narumva uburyo bwose mvayo gushika naho nimba kuri amara y'uwo muze y'uwo muzi ndayivye aramfata ndari umwana wenze umwanya kuko aramfashe mbo changize ngaho ikintu gituma navuga ko yari n'umurozi kato yambwiye afise gataya kikaze kasiguriye yarambwiye yuko umuti banteye mama wari ukaze ku buryo yakubwiye ati uvuye ngaho ugashika harya metero 300 hasi umva yamaze kubimenya uko yamaze kubimbwira ariko nakoze ka mama tamenga ni kwaruka ko ngaha naciye nzinga umuriro ndatuza amaboko ni uri kwa Mungu ndatekereza narakoze uburyo bwose ndabona abantu barumogi ibiki ajya papa ajya wajya hageze koko Imana ikorera ku mwanya wayo yewe gayi wa mwana we umurozi umurozi kandi umwicanira mwabana nizere ko atagira iciwe mwaje muzanya ngo bidukurikirane mama igihe twaba turavuga twiruka hari agashamati natoreye ega biciwe ni shamati mutara kumbi wamaye mukwiye kumuroza
hanyuma usanga ari mu mitsimu yiwe cyane twari ziwarongo kuri ibi ushaka turiwe David zana ibyo bakwemura zitwara zana tuje kubiturira zana sana turaba ibintu by'abarozi si byo gupfa gutura reka ndakwereka iyo nakatwara ibintu bivuye mu barozi gucu twarahenye zana tuje kubiturira ubitwara Mukozi, ndabizi. Yego ntasekora. Mwana wanje ndakugira. Kukaje kandi. Ko iki gihe cy'amasura kandi kuba wa mbere, sibyo? Ndakuja kuvoyage. Sawa? Sibyo? Bandani wiga. Kabone, ntiwemere ko hagira umwana n'umwe guca imbere. Sibyo? Ukire ko haje wige cyane. Sawa? Hanyuma ngira nce ngenda reka kwishinga bya madesane bibanze banze nige abaje kwiga ndataho turaza gushiramo desane ja ya sebe ariko banze kwiga ukanage umwana no guca imbere sibyo je sawa ihorere humura kajembe icyamo cy'umugisha kiva ku giti cy'umuruho Bom, acho que já sei isso. Cada um gosta de tudo certo. Olha para aqui. Together. Acho que vai ser. Aku nggak tahu apa kan. Banyak tuh hal kasih. Kakak, niweze kumtosa mkikapa hii. Wow. Nikato ya mlo ugashima. Nashimye cyane. Yes. Tugende mshikare.
batiriza. Unaheruka wari kuriga muri ya Mukama. Yagenze gute? Bebe. Chikiba. Urembeze. Kajembe, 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 Kajembe,